Prynawn da, chroeso I Mhabell Cymdeithasau I. Yn enw I di Sian Morgan Lloyd, dwi'n uwch ddarlithydd yr ysgol Newydd y Direth y cyfryngau diwylliant yn Brifysgol Caerdydd. Ac mae'n bleser bod yma I gynnal sgwrs gyda Joe Healey. Fe gyti gyflwyno dy hun jyst mewn cwbl o brawddegau cyn bod fi'n dechrau'r cwestiynu? Fi yw Joe Healey, fi hefyd yn gweithio i'r Brifysgol Caerdydd, ond fel tiwtor Cymraeg, a fi yn eithaf Dysgwr y flwyddyn 2022. So, no longer the reigning Dysgwr y flwyddyn. Fi wedi cael teitl fi di dwyn nawr. Wel, nawn ni ddechrau fan'na sgewn ta Joe. Sut mae bywyd wedi newid ers ennill Dysgwr y flwyddyn yn ôl? Wel, ar y pryd, o'n i'n gwneud PhD yn Brifysgol Caerdydd. A wedyn yn syth, pan nes I ennill Dysgwr y flwyddyn, I ddechrau nes I droi mewn I kind of, I don't know what letter to use, C-list celeb, I would say. So nes I droi mewn I kind of fel, someone fel anwybyddus ar maes, fel bydd y pobl jyst yn dod lan at ei a gweud, oh my god, ti'n Dysgwr y flwyddyn. A wedyn, nes I gan gymeriad really gwael, actually, achos probably y person cyntaf nath weid hwnna wrtha I, na, o'n I just wrth y bar, a wedyn nath y ferch ma troi at ei gweud, ti'n Dysgwr y flwyddyn? A wedyn wedes I, ydw, which is grammatically incorrect. Ac o'n I fel, oh, God's sake. Oedde ti'n disgwyl y sylw felly, ar ôl cael dy goroni yn Dysgwr y flwyddyn, oedde ti wedi paratoi am y sylw gan y cyhoedd? Na, o'n I ddim yn disgwyl gymaint hynny ar sylw. O'n I ddim wedi sylweddoli faint o thing oedd e, tan I ddechrau bod ar y llwyfan a gweld faint o bobl oedd yn y pafiliwn I wylio fe. Ac yn ail, just, wedyn, os ti ennill Dysgwr y flwyddyn, I'm siŵr bod yn digwydd gyda cystadlaethau eraill hefyd. Ti'n mynd yn sydd off y llwyfan I Studio S4C. Mae rhywun yn basically wheel o ti I Studio S4C sydd. A wedyn, ar ôl wneud hwnna, wedyn, ti'n gadael y studio ar ôl y cyfweliad, a wedyn mae mwy o cyfryngau yna, a maen nhw eisiau siarad gyda ti hefyd. Ond nes I fyny lan yn siarad am solid 4 awr ar ôl ennill Dysgwr y flwyddyn, gyda cyfryngau gwahanol yn Saesneg a'n Gymraeg. A wedyn, jyst mwy o sylw dros... Wedyn, ges I ddim amser I check on ffôn fi. So wedyn check on ffôn fi, a mae mwy o texts, mae mwy o bobl. Pawb yn y cyfryngau Cymraeg gyda rhyw fath o GDPR breach yn y cyfryngau Cymraeg. So mae pawb gyda rhif fi, so wedyn fi just... a wedyn maen nhw just yn ffôn o fi. So wedyn, o'n I ddim wedi cael fy mharatoi I wneud hwnna o gwbl. Os am eiliad os gai, right, nes I weithio fel Newydd y Dirwraig am 12 mlynedd, okay? Mae cyfryngau yn ddwy fel pan mae dyn nhw'n diddordeb yn y stori, felly jyst I roi ti fel un, mae hwnna'n profi fi bod mae'n ddiddordeb gyda'r gynulleidfa a diddordeb gan y cyfryngau. Felly, yn hynny o beth, gweithio'r sioc falle, mae dy ymddangosiadau ti a dy brodroedd I siarad wedi annog pobl eraill I ddysgu'r iaith byddai'n ddadl ac ti wedi bod yn fatha wyneb Dysgwr y flwyddyn, felly jyst I amddiffyn y cyfryngau yn fynd bach. Siwr ti'n teimlo am yr wrthaf yna, mae llwyfan I ddysgwr I gael sylw genedl. Dyna'n wir, a hefyd, o'n fwy'n hapus I wneud y pethau yma I gyd, oedd e jyst yn teimlo'n overwhelming ar y pryd, cael gymaint o sylw ar ôl, just ar ôl peidio cael, yn fy mywyd I, beth I bod yn rhywun fel mae pobl eisiau siarad ar fi, cos I'm not very interested. A wedyn, just yn syth mae pobl eisiau siarad ar fi. A wedyn, be o'n i'n mynd I weid ar ôl ni, oedd fel, obviously ges I lot o brofiad yn siarad gan y cyfryngau, ond hefyd, dynod yna, nes I gwrdd â Helen Prosser yn y cefn am yn cuddio. Nes I gwrdd â hi ar y diwrnod yna, a wedyn ffindo mas hi yw ci mawr y ganolfan dysgu Cymraeg, the person y ganolfan dysgu Cymraeg. A wedyn, nath hi perswadio fi I fod yn tiwtor Cymraeg. So wedyn nes I dechrau gweithio fel tiwtor ar ôl cael sgwrs gyda Helen, a wedyn rhyw 4 mis wedyn ni, o'n I wedi gadael PhD fi yn Llŷn, a wedyn o'n I gweithio fel tiwtor Cymraeg. So oedd e just yn
mae Helen wedi newid bywyd fi. Ond hefyd, mae ennill dysgwr flwyddyn wedi newid bywyd fi yn yr un ffordd. So. Felly erbyn hyn, tiwtor yn Gymraeg. Siwm hwnna'n mynd, ydy'r llwybr gyrfa yna wyt ti'n ei mwynhau? Ydw, ie. Wel, oedd pawb yn gweud, wnaethon ni panel am hwn ar DC, oedd pawb yn gweud, swydd gorau y byd, mae'n wych bod yn diwtor Gymraeg. Achos gyda lot o dysgwyr, maen nhw'n, enwedig gyda rhywun fel fi, maen nhw'n gallu uniaethu gyda'r syniad o, wel, ti di dysgu'r iaith, ti'n awr dysgu'r iaith i ni, mae'n bosib i ni wedyn, mae'n syniad eitha syml, ond mae'n wir bod pobl yn gweld fi fel tiwtor yn gweud, fel ti di dysgu Cymraeg yn ddiweddar, a nawr ti'n dysgu Cymraeg i ni, fi'n gallu gweld pobl yn y gynulleidfa yma sydd hefyd wedi dysgu Cymraeg yn cael exactly yr brofiad. Mae'n teimlo i fi fel hwnna'n bwysig iawn i fi. It's not like a charity thing, like I'm giving something back, but mae'n fwy fel, mae'n teimlo i fi bod yn bwysig iawn i dysgwyr, wel rhywun arall sydd wedi dysgu Cymraeg, a hefyd i fi fel tiwtor gwybod bod fi'n wedyn pasio'r anrheg yna ymlaen i bobl eraill. A beth am fel y pethau sy'n dylanwadu ar benderfyniadau pobl i ddod i'r gwersi yn y lle cyntaf? Fel beth yw dy farn, dy fewnwelediad ar y pethau sy'n gyrru pobl, neu pethau sy'n dal nhw'n ôl hefyd? Ie, mae dda i cwbl o bethau i wedi gyd. So, yn y lle cyntaf, mae gallu bod yn unrhyw beth sy'n ysbrydoli rhywun i ddysgu'r iaith. I fi, yn y lle cyntaf, fel o'n i'n mynd mas gyda rhywun oedd yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. A dyna, o'n i'n mynd mas gyda hi am sawl flwyddyn, a hi nath essentially dysgu Cymraeg i fi. So nes i ddim lot o gwersi ffurfio. A fi dal yn sefyll y gornel o y syniad o peidio dysgu Cymraeg dim ond mewn dosbarth. Achos mae'n wych bod pobl yn dod trwy'r drysau gyda ni a maen nhw eisiau dysgu Cymraeg a maen nhw gyda falle cariadon sy'n siarad Cymraeg, hyn o'r plant. Mae lot o'r rhieni sy'n hala plant nhw i ysgolion Cymraeg. Dyna yw hanes dysgwr y flwyddyn eleni hefyd. Dwi ddim wedi gwneud y rŵt dysgu drwy dosbarthiadau, mae jyst wedi cael ei amgylch yn y Gymraeg. Felly, oedd hwnna'n help, ond beth chi'n meddwl sy'n dal pobl nôl falle o fynd i wersi Cymraeg, neu dysgu yn y ffordd mwy traddodiadol yna? Wel, mae sawl beth sy'n dal pobl nôl fyd. Mae'n anodd really, achos, dim ar bit gwleidyddol, right? Fi yn credu yn gryf iawn mewn rhoi cyfleoedd anffurfiol i bobl dysgu'r iaith. Y problem yw bod ni'n canolbwyntio ar Llywodraeth Cymru a polisi iaith a popeth yn canolbwyntio gymaint ar addysg Gymraeg a rhoi addysg i bobl trwy gyfrwng y Gymraeg fel maen nhw'n gallu siarad Cymraeg a ddim yn meddwl gymaint am pryd maen nhw actually yn mynd i defnyddio fe a ydyn nhw just yn defnyddio'r iaith Gymraeg mewn safe space, ydyn nhw just yn defnyddio'r Gymraeg mewn dosbarth, ydyn nhw just yn defnyddio'r Gymraeg mewn sefyllfa lle, neu just yn y tŷ, a mae hwnna'n wych bod pobl eisiau gwneud na, mae'n wych bod pobl yn dod i dosbarthiadau ni i ddysgu gyda ni. Ond y broblem yw, faint o'r bobl na actually yn mynd mas i'r byd, fel, sa eisiau gweud fel fi di wneud, achos nid fi fel y siampl, neu ddim ni fel na, ond fi'n gwybod yn iawn bod fi di trochi fy hun yn yr iaith Gymraeg, a lot o ddysgu, ddim yn neud na, lot o bobl sy'n dysgu Cymraeg. Diffyg cyfleoedd i wneud e? Mae'n gymysgu o bethau. Mae'n diffyg cyfleoedd, ond hefyd, eto, dyma'r bit gwleidyddol, dyw Llywodraeth Cymru ddim yn lico, neu dyw'r sefydliad dysgu Cymraeg ddim yn lico syniad o roi cyfleoedd anffurfiol i bobl, achos mae rhaid talu amdano fe, ti ddim yn cael arian nôl. So wedyn, y broblem gyda cyrsiau, really, yw bod ni'n trinau fel busnes breifat. So mae'n gweithio fel, mae rhaid i ni gael yr arian nôl obviously mae grant yn dod o Llywodraeth Cymru sydd yn huge, a mae gwersi yn rhad iawn i bobl. Ond maen nhw gorfod cael eu talu, a'r broblem yw
achos bod rhywbeth anffurfiol fel sgyrsiau yn y pub, neu fel neud rhywbeth fel trefnu gwyl hyd yn oed, fel pethau fel tafwyl, fel fel. Wrth gwrs maen nhw'n cael ei ariannu, ond does dim digon ohonyn nhw. Os ti'n byw yn Gaerdydd, faint o gyfleoedd sydd ati i siarad Cymraeg. Fi, fel tutor, yn gofod gwirfoddoli, essentially, i creu gyfleoedd i ddysgwyr yn Caerdydd. Does dim lot o bobl yna sy'n cael ei talu i wneud pethau fel yna. A'r broblem yw, wedyn ni, ti'n cael bobl sy'n cael addysg ffurfiol yn Gymraeg, a wedyn jyst nhw'n gadael ysgol, neu maen nhw'n dod i dosbarthiadau a nhw'n diwedd y cwrs. A wedyn maen nhw jyst yn mynd nôl i bywydau nhw'n siarad Saesneg. Mae'n wych bod pobl eisiau dysgu Cymraeg, a beth un o'n... Ti'n dweud beth mi'n dweud? Bod fi'n teimlo mor positif am y ffaith bod pobl yn dod i dosbarthiadau, mae yna broblem gyda cysylltiad wedyn trwy hwn, yn yr Eisteddfod, y bobl yn siarad Cymraeg gyda'i gilydd, pobl sy'n siarad Cymraeg, dim necessarily even fel iaith gyntaf. Obviously, Cymraeg yw pedwaredd iaith fi. So, fi ddim yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, ond fi'n rhan o'r byd yma nawr, a dwi'n rhan fwyaf dysgu Cymraeg na'n ffodus ddim. Ie, roi enghraifft i ni o beth lyca ti weld, felly, neu beth sy'n gweithio dda neu ti weld mwy ohono fe te ynghylch trochi ieithoedd yma, ac be gallai Llywodraeth Cymru, be gallai arian cyhoeddus cael i wario ar i wneud bethau'n well yn dy barn di? Wel, ie, fel wedys i, mae yna bethau fel pethau anffurfiol sydd wedi'n gallu cael ei ariannu. Credu, y broblem yw, fel wedys i, ni'n canolbwyntio gymaint ar addysg Gymraeg, ar y cyd-destun ffurfiol o faint o bobl dyn ni'n gallu cyfri sydd yn dysgu Cymraeg. Right? Mae fel y targed miliwn o siaradwyr. Ni eisiau cyfri o miliwn o bobl yng Nghymru erbyn 2050 yn gallu siarad Cymraeg. A fi wedi bod yn feniadol iawn o'r syniad yna. Dim y ffaith bod ni'n cael targed, nid hwnna'n y broblem. Mae targed, like civil service speak, maen nhw'n gweud concentrate minds. Maen nhw'n gwybod bod targed yna. Fine, gwych. Mwy o bobl yn dysgu Cymraeg, mwy o bobl yn siarad Cymraeg. I'm all for it, obviously. Ond fel, i fi, mae'n teimlo fel, ni ddim yn ystyried y cyd-destun sy'n mynd o gwmpas hwnna, sydd yn gweud fel pethau fel, sy'n really syml. Pobl ydyn ni gyda bywydau, dyw bywydau ni ddim yn berffaith, mae yna pethau sydd yn really gallu helpu'r iaith Gymraeg, sefyllfa'r iaith Gymraeg, sydd dim byd i wneud gyda addysg, dim byd i wneud gyda dosbarthiadau, dim byd i wneud gyda dysgu iaith i bobl yn ffurfiol. Fi wedi cael pobl yn dod i dosbarthiadau fi, mae oriau gwaith nhw yn cynyddu. Dyn nhw ddim gyda digon o arian deithio i gwersi. Mae nhw'n cael problemau gyda... Gallai fod yn unrhyw beth. Ni'n byw yn y sefyllfa nawr sydd mor bregus o ran sefyllfa economaidd a cymdeithasol ni yng Nghymru a, wel, obviously yn tu hwnt, ond ni'n byw yn y sefyllfa yma nawr lle ni angen dod at hwn. Os ni eisiau really fel achub yr iaith Gymraeg neu fe bynnag sydd eisiau gael fe, ni angen ystyried mae'r iaith Gymraeg yn pwllu mewn i bob un darn o'n bywydau ni. So, os ni fod yn chwalu amodau gwaith pobl a wneud e'n anoddach i bobl fyw, mae'n llai o bobl sy'n mynd i ddysgu Cymraeg. A dim jyst dysgu Cymraeg, ond defnyddio'r iaith, achos mae rhaid i ni ystyried bob tro, mae rhaid i ni ystyried, Saesneg yw'r iaith mwyaf defnyddiol. Wastod. Dyw Cymraeg ddim yn mynd i fod yn fwy defnyddiol na Saesneg heblaw am yr wythnos yma. Os ti'n Eisteddfod, pretty defnyddiol, right? Ond, os ti unrhyw le arall yng Nghymru, really, dydd, ti'n gallu siarad Saesneg gyda pobl. Falle, yn yr ardal yma, bydd y pobl bach yn ond maen nhw yn siarad Saesneg, ond maen nhw'n gallu. Os ni'n droi pobl mewn sefyllfa yn bywydau nhw, lle mae rhaid nhw wneud dewis, mae rhaid nhw wneud penderfyniad rhwng beth sy'n defnyddiol a beth sy'n hawdd a beth sy'n addas i bywydau nhw, a maen nhw'n cael digon o broblemau yn bywydau nhw yn barod. Os ni'n droi y sefyllfa na i bobl a gweud, on top of that, ni eisiau chi fod yn rhan o'r byd Cymraeg fel rhyw fath o hobi,
Dyw hwnna ddim yn mynd i weithio. Swyddi yw'r ateb ten, yn amlwg. Mae angen creu y swyddi lle mae Gymraeg yn y fanno. Ie, wel, mae hwnna un o'r atebion, ond hefyd, a fi'n gweud hwnna fel weithio mewn blaen, nes i weithio hwnna wrth mam fi dyn nhw'n o blaen, oedd hi'n edrych am fi fel I've lost the plot, ond fel, wedys i wrth i fel, ni angen pobl sydd ddim yn gallu siarad Saesneg. Ni angen pobl yng Nghymru sydd, mae'n sôn yn stupid, right? Ond ni angen sefyllfa lle ni'n gallu creu pobl sydd just yn byw o day one yn yr iaith Gymraeg a nhw'n stryglo yn Saesneg a maen nhw'n cael trafferth yn siarad Saesneg a defnyddio'r iaith Saesneg. Achos dyna be mae'r mudiad dros y iaith wedi dod o'r lle cyntaf. Pethau sydd wedi ysbrydoli, datganoli hyd yn oed i Gymru a'r sefyllfa dedd y iaith sydd ni ar hyn o bryd bod problemau gyda hwnna hefyd, ond fel pa mor beth ni wedi dod, mae hwnna i gyd wedi dod o'r ffaith bod pobl yn gweud, wel, ni gyda'r iaith, ni'n uniaethu gyda'r iaith, a hefyd, ni angen defnyddio'r iaith yma dydd i ddydd, achos ni'n siaradwyr Cymraeg a dyn ni ddim yn gallu byw yn bywyd ni yn Saesneg, fel ni'n gofyn am gwasanaethau fel iechyd meddwl a pethau fel hyn yn Gymraeg, pethau mewn ysbytai yn Gymraeg, pethau mewn ysgolion yn Gymraeg, achos dyna'r iaith dyn ni'n siarad. A fe wedys i fi yn bersonol, licen i weld dim jyst swyddi, ond cymunedau yn cael eu creu bob un lefel sydd yn siarad dim jyst un iaith Gymraeg, fi yn deall bod angen siarad Saesneg weithiau, a ieithoedd eraill hefyd. Fi'n uniaethu gyda hwnna yn llwyr, ond y broblem yw i fi bod llawer o bobl yn gweld hyn fel second thought, a mae'n fel, ni wastad yn gallu mynd nôl i Saesneg ta beth, so does dim rhaid i ni wneud pethau yn Gymraeg. A pan mae'n dod lawr i bethau fel penderfyniadau economaidd, a pobl sy'n gweithio yn y maes sy'n gwybod hyn yn da iawn, penderfyniadau economaidd am beth sy'n i wneud gyda fel yr arian bryn sydd gyda ni, mae'r iaith Gymraeg yn wastad yn mynd i ddod ar ôl penderfyniad am beth sy'n hanfodol. A dyna beth sy'n rili gwylltio fi, really, a wneud fi poeni mwy na dim byd, achos dwi ddim yn rhywbeth i wneud gyda agwedd rhywun, mae i wneud gyda anghenion nhw. Dwi ddim yn gwybod os oedd hwnna'n gwneud sens, ond ie. Fi'n mynd i dynnu ar rhywbeth fi'n gyfrifol yn amlwg am addysgu myfyrwyr sy'n astudio elfennau o'i gwrthgraff drwy'r Gymraeg yn yr ysgol newydd direth, ac wedi bod yn gyfrifol yn brosiect llais y maes wrthnos yma, a dath ni ar 2 i'r Eisteddfod am y tro cynta, rioed wedi bod i Eisteddfod o blaen, rioed wedi bod i Ogledd Cymru o blaen, gweld y Gymraeg fel rhywbeth oedden nhw'n defnyddio yn yr ysgol yn unig, wedi perswadio nhw i astudio modiwlau Cymraeg, di ffindo fe'n heriol ar 10au, ond ar y cyfan wedi mwynhau'r cynnwys. Wedodd un o'n nhw i fi bwrdd yma, ti'n be fi'n sylweddoli wrthnos yma, ti'n gallu cael laff yn y Gymraeg. A dyna oedd y takeaway fi hi wrthnos yma. Wedi ti gallu cael laff yn y Gymraeg. A dyna beth sy'n bwysig iawn, achos fel fel wedys i, fi wedi cael trochiad, fi wedi bod yn lwcus iawn fel dysgwr, bod fi wedi cael trochiad yn yr iaith Gymraeg, fel diolch i Maredd cyn gariad fi, achos oedd hi mor gefnogol i fi, dweud, dere i pethau yma, dere i'r gigs. O'n i eisiau dod i pethau fel Eisteddfod, ond oedd e jyst yn i fi, oedd e'n teimlo'n naturiol neud na, a gweld pobl o gwmpas fi yn siarad Cymraeg, Cymdeithasau yn Gymraeg, yn cael laff, fel ti'n gweud, yn Gymraeg. A i lot o ddysgwyr, mae hwnna'n closed off, mae'n draw fyna. I mean, ni literally, fel, took me ages to get it, Pwy sy'n adeiladu y wal yna rhwng dysgwyr, os ni'n amal dysgwyr a beth? Beth yw'r termen i moyn defnyddio yn y cyd-destun yma? Pam y timlan yna o fod am wahân? Beth sy'n wrth rhaid i hwnna? Fi'n credu fel wedys i, i ddechrau, mae'r wal yna yn barod. Sa'n credu bod neb yn bwrpasol wedi creu'r wal yna. Ni'n gallu nôl i fel hanes Cymru a dweud, y Saeson nath hyn, o whatever. Ti'n gallu dweud hwnna, ond dyw hwnna ddim rili yn wir. Mae'n jyst yn sefyllfa cymdeithasol ni'n gorfod delio gyda, bod yna wal yna. A'r broblem yw, sut ydyn ni'n mynd o dan y wal, neu dros y wal, neu trwy'r wal, fe bynnag, ie. So mae'n fel, ond i fi, fel wedys i, mae'n bwysig bod pobl yn gallu gweld hwnna, bod ti'n gallu cael laff yn y Gymraeg, bod e ddim jyst yn rhywbeth
fi'n nabod sawl person yn Gaerdydd sydd wedi cael addysg Gymraeg. Be byddwn ni'n galw yn iaith gyntaf Gymraeg. A maen nhw'n mynd i ysgol, a maen nhw'n gadael yr ysgol yn trigol yn Gymraeg, yn hollol trigol. A wedyn, y dynol maen nhw'n gadael yr ysgol, dyna y cyfle ola eriod i nhw defnyddio'r iaith. Ni hefyd gyda, mae'r thrawon i gyd yn gwybod hyn, a thrawon i gyd yn gwybod yn De Cymru, fi ddim yn gallu siarad am ardaloedd eraill mor dda ni achos sa'n byw yn nhw, ond ni'n gwybod yn iawn bod pobl sy'n mynd i ysgol yn y Gymraeg a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, a wedyn yn gadael yr ysgol, hyd yn oed fi'n gadael yr ysgol, jyst troi ar ffrindiau nhw, a maen nhw'n siarad Saesneg. A ni ddim yn... Mae hwn yn amlwg, mae'n amlwg i ni gyd, ond mae'n rhywbeth... Os ni'n gallu cyflwyno pethau cool, a fel pethau fel... Achos dyna'r pethau fi wedi cael, y broblem fi wedi cael mwy na dim byd yw, sut ydy'n gwneud yr iaith Gymraeg yn berthnasol i bobl, dim just yn y gwaith neu fel bynnag, achos fel wedys i, mae'r Saesneg wastad yn mynd i fod yn fwy defnyddiol i bobl. Ond sut ydyn ni'n gwneud yn berthnasol i nhw, yn emosiynol i nhw, fel bod nhw'n eisiau siarad Cymraeg, a bod nhw'n eisiau cymdeithasu yn Gymraeg, a bod nhw'n gweld y daioni sy'n just yn dod mas o y byd Cymraeg ei hun. A mae hwnna'n, does dim ateb hawdd i hwnna, ond fi jyst yn gweld hwnna fel broblem fawr sydd ddim yn cael ei ystyried. Ble fydde ti'n byddsoli de, tasau'r pot o arian yn dy ddwylo di? Fyddwn ni'n creu... Fi'n credu bod Eisteddfod blwyddyn nesaf yn mynd i fod yn ddiddorol iawn, achos mae'n mynd i fod yn Bontbryd, mae'n mynd i fod yn y dre. Eto, Helen Prosser mas yn involved gyda hwnna, a fel mae'n mynd i fod yn rhywbeth lle ni'n gallu gweld sut mae hwnna'n gweithio yn y byd go iawn, sut yn ni'n mynd i gyflwyno hwnna i bod, achos fi'n credu unwaith i ti ddod i Eisteddfod, yn wedi fel person ifanc, unwaith i ti ddod i Eisteddfod, ti'n mynd i maes B, ti'n gweld y pethau yma, rhan fwy o bobl eisiau cario ymlaen yn neud hwnna. Pobl yma'n y lle cynta. Ie. Project fi ddim wedi bodoli wrthos yma, fel fysa'r pobl yna o'n i'n sôn am ddim wedi dod yma. So, beth yw'r fatha cerbydau posib i gael pobl i ddod yn y lle cynta? Fi'n credu bod yn just os ti'n dangos i bobl, mae hwn yn lot o hwyl. Weithiau mae'n just yn gallu bod yn fel yr image o ti fas, mae pobl yn gweld y Eisteddfod yw yr orsedd. Na, dim byd yn erbyn yr orsedd, fi nawr yn rhan o'r orsedd ers ddilli. So dim byd yn erbyn hwnna, ond fel, be ni'n cael i pobl sydd ddim yn dod i Eisteddfod, yr image maen nhw'n gweld yw yr orsedd, y coroni, y cadeirio, loads o beirdd yn grwydro o gwmpas, a fel... Falle bod ni'n mynd nôl i'r cyfrangau fan hyn yn munud, so... Cyfrangau Cymraeg yn neud lot fawr o'r Eisteddfod, ond beth am y cyfryngau Saesneg? Mae'n reswm yn beth yw'r stereotype yma, a ble mae'r perpetuation yn dod o. So beth yw'r rôl y cyfryngau Saesneg yn hyn? Wel, yn union, mae hwnna'n bwysig iawn, achos, fi gwybod sydd dechrau. Yn y flwyddyn diwetha, fi wedi gwneud lot fawr o stwff, a pethau gyda'r cyfryngau yn enwedig. Ond bron dim yn Saesneg. Mae gyd i bod yn Gymraeg. Mae gyd wedi bod yn wynebu Cymru Cymraeg. Pobl sy'n siarad Cymraeg yn barod. Fi yn C-list celeb yn y byd Cymraeg. Dim yng Nghymru gyfan, just yn y byd Cymraeg. A dyna'r broblem. Ti'n symud ni'n lan i C nawr, o ti'n G dechrau sgwrs? O'n i? Ond fi wedi cael meirdd o nawr. Also, hefyd, pwy sy'n gwneud quiz bob dydd? Unrhyw un yn gwneud quiz bob dydd? O'n i'n ateb o'r quiz bob dydd. Ddo. Ddo oedd e? Ie. Pwy enillodd Dysgwr flwyddyn 2022? Joe Healey. That is... Yes. So, o'n i actual ateb yn y quiz o'n i fod, ie. Ond... Hang on, so nesyn ni fe'n am gweud i. Be gallai'r cyfryngau Cymraeg a Saesneg bod yn gwneud i ddyn, as mae'r gwestiwn fi'n ar Eisteddfod blwyddyn nesaf yn trafod fyd, siwt mae denu pobl, os maen nhw'n gorfod talu ar anfynediad neu ddim, siwt mae denu pobl sy'n ddi-Gymraeg neu sy'n falle'n yn ddysgwyr, fel mae cynyddu y diddordeb yma, nid yn unig yn yr iaith, ond yn y diwylliant ac
yn y sens yna, ti'n modd, o hunaniaeth, mae'n rhan o'n hanes ni, mae'n rhan o'n pwy ydyn ni. Ie, yn union. Ie, a fel eris i, fi ddim yn gweud bod fel y cadeirio a'r goron o stwff yn ddim yn bwysig. Fi jyst yn gweud bod hwnna'n fel high culture. Fi ddim yn gallu really uniaethu gyda'r goron nawr gader fy hun, achos safon Gymraeg fi ddim yn ddigon da. Just i fod yn hollol onest, fi ddim yn gallu deall barddoniaeth Gymraeg rhan fwy amser. So, fel, mynd nôl at fel lle dyn ni'n dechrau, wel ie, y cyfryngau Saesneg mwy na dim byd. Ti'n cymryd gymaint o sôn. Radio Cymru, constant coverage 24/7 o Eisteddfod yr wythnos yma. S4C, yr un peth, mae'n literally live feed o Eisteddfod fel ar S4C. Ond, obviously, mae hwnna i gyd eto yn wynebu Cymru Cymraeg, pobl sy'n siarad Cymraeg yn barod. Mae yna, 3/4 poblogaeth Cymru sydd ddim yn siarad Cymraeg, a mae nhw angen gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn yr ardal. Yn amlwg mae pobl yn dod. Mae rai bobl sydd yn neud ymdrech i ddod. Ond gweud Pontypridd blwyddyn nesaf, dwi ddim yn ardal iaith Gymraeg, dwi ddim yn ardal Gymraeg iawn. Mae angen reswm i bobl, a fi'n siŵr bydd bobl yn, a fi yn obeithiol am hyn, ond fel, fi jyst eisiau gweld yn y cyfryngau Saesneg, a os fi jyst yn gallu pigo, dim o fi eisiau slag off y cyfryngau gormod, sori, ond fel, os fi'n gallu pigo un peth lan o un cyfweliad fi wedi wneud yn Saesneg, Radio Wales, right? Ar ôl y cyfriniad, so wnaethon ni weld y cyfriniad? Cyfrifiad, sorry, cyfrifiad. Yn pigo lan. Dwi'n mynd i'n toriau. O, na, wel, ie, fi yn, so dyna ni wybod. Ond... Cyfrifiad. Ie, y cyfrifiad, a sensws, ar ôl hwnna, oedd pobl yn chwilio fel, pwy ni'n gallu siarad â sydd fel yn esbonio hwn, right? A fi ddim yn fel person sydd fel, ond o'n i wedi edrych mewn i canlynu ar y cyfrifiad, achos pawb yn cyfrifiad, ie. So, oedd pobl rili siomedig, oedd Twitter Cymraeg wedi mynd yn nuts o fel gweud, mae hwn yn fel ofnadwy. A wedyn, nath rhywun o Radio Wales ffôn o fi, gweud, o ti eisiau bod o drive time Radio Wales yn siarad am y cyfrifiad, o'n i fel, okay, fine, na i wneud e. A peth cynta nath nhw weid wrth fi, so Joe, why do you think people don't want to learn Welsh? Ac o'n i fel, mae pobl eisiau dysgu Cymraeg, it's not like, ni ddim yn, like, oedd basically gofyn i fi, o'n nhw wedi dod lan gyda'r syniad bod y iaith Gymraeg kind of yn marw neu beth bynnag, achos bod dim digon o bobl sy'n eisiau, sy'n eisiau dysgu Cymraeg. A dyna bwydus i, o'n i fel, os ni edrych ar beth sy'n actually yn edrych ar y data, a ddim gyd nes i oedd edrych ar y data am 20 munud, fel dyna nhw wedi wneud cyn siarad gyda fi, ond wedys i, os ni'n edrych ar lle mae'r iaith Gymraeg yn cynyddu, lle mae pethau yn gwella, mae'n llefydd lle mae pobl yn symud i Caerdydd. Mae'n, mainly Caerdydd, Treganna, Victoria Park. Oedd y Gymraeg wedi mynd lan yn y llefydd na, achos mae gymaint o bobl yn symud o llefydd eraill. So wedys i, pan wyt ti'n gofyn i fi am dysgu Cymraeg, pobl sydd ddim yn dysgu Cymraeg, pan dylech chi gwybod yn dda iawn bod y broblem ddim really yn Caerdydd a'r ardal yna, ni dal yn kind of dal y dŵr. Be sy'n digwydd yw bod pobl yn gadael a dal lle mae'r Gymraeg yn gryf iawn, achos bod ddim swyddi neu be bynnag. Ond dyna siwr o'n i'n teimlo, y cyfryngau Saesneg, does dim dealltwriaeth gyda nhw o beth sy'n mynd ymlaen yn y byd Cymraeg yn y lle cyntaf. Dyn nhw ddim really yn gweld hyn fel broblem fawr. A mae'n dod nôl at fel, wel, oce, maen nhw eisiau i bobl, mae'n bron fel, maen nhw'n gweld y kind of addurniad. A mae'r iaith Gymraeg yn kind of fel, oh yeah, it's nice to have it there, but nobody really needs it. A mae'n kind of fel, oh, mae'r iaith Gymraeg yn, mae'r cyfrifiad yn dangos bod llai o bobl yn siarad Cymraeg nawr. Wel, ni angen wedyn esbonio hwn trwy gweud, essentially, dod lan gyda cynlyniad yn benni, barn ein hunain am hwn, sef, sneb eisiau dysgu Cymraeg,
Mae kind of fel, why is it that this language is dying? Dyna vibe o'n i'n cael oedden nhw. Kind of fel, chi ddim yn gwneud ymdrech o gwbl. Chi ddim yn gwneud ymdrech o gwbl i drio deall y peth ma, achos fel byddai chi ddim yn gofyn y cwestiwn ma. So, fi gobeithio bod y gyfraniad i raglen Saesneg hefyd wedi helpu gyda, allan frwydr ehangach yma ynglyn â adlewyrchu y Gymraeg yn well ar draws y Gymraeg. A mae hwnna ni jyst yn sôn am yma yng Nghymru. Gallen ni fod yn sôn am tu hwnt i Gymru. Bosh Wednesdays yn enghraifft nawr o rhywbeth lle dyn ni'n mynd transatlantic gyda'r Gymraeg. A gallen ni sgyrsi am y beth yma drwy'r dydd. Ond fi moyn pigo lan ar rhywbeth wedys ti am dyw Cymraeg fi ddim yn ddigon da. Achos mae'n rhywbeth dwi'n clywed o hyd ac o hyd ynghylch y myfyrio. Mae'n rhywbeth dwi wedi dweud dros y blynydde. Fi'n dod o deulu di Gymraeg, oedd yn had i wedi dysgu Cymraeg drwy dosgofiadau, y rwt traddodiadol, ac wi wedi byw gyda'r syniad yma neu'r teimlad yma bod yng Nghymraeg i ddim digon da trwy mywyd i. Felly, siwt allwn ni herio'r syniad yna? Pwy sy'n penderfynu bod beth yw Cymraeg digon da? A siwt allwn ni'n herio i fagu hyder, achos mae pawb efo stori iaith, mae pawb efo rhyw hanger, rhywle, fi'n siŵr. Felly, siwt allwn ni chwalu rai o'r syniadau yma bod yna rhyw benchmark Cymraeg ti'n gorau cyrraedd er mwyn wneud y gwahanol pethau. Cael swydd, neu mynd i'r orsedd, neu gystadlu, neu bynnag yw e. A eto, i fi, y sgwrs ehangach yn mynd nôl i eto, sydd ni'n gweld yn hun fel cymdeithas, sydd ni'n mynd i fod yn dyfodol, beth yw'r sefyllfa cymdeithasol ac economaidd ac ati. Achos mae yna pethau sy'n plethu mewn i hunaniaeth bobl a ffordd nhw'n gweld eu hun pan maen nhw'n siarad Cymraeg, pethau fel hiliaeth, pethau fel sexism, pethau fel mae pobl jyst ddim gyda digon o hyder achos y pethau yma. Os ni'n cael gwared yn nhw, beth yma'n good start. Ond wedyn, mae gyda ni fel... Mae jyst... Eto, fi'n credu bod e'n bach o'n obsesiwn gyda rai bobl, fel y pobl ni'n gael yn heddlu iaith lot o'r amser, fel bod na rhyw fath o Cymraeg sydd yn berffaith. A dyw hwnna ddim yn bodoli. Dyw hwnna ddim yn bodoli. Dyw e jyst ddim. Fi wedi clywed y bobl mwyaf deallus eriod yn camdreiglo. Fi wedi clywed hyn. Nes i glywed Myrddin ap Dafydd a dyn o'r blaen yn y seremoni iddo yn camdreiglo. Oedd e hyd yn ôl fe yn camdreiglo. Dyw e ddim yn rhywbeth ni'n gallu... Achos... TikTok yn bodoli'n barod o'r camdreiglad, mae'n mynd yn viral os mae'n bodoli. Ie, yn y ffordd, o'n i ddim yn ffilm o fe, ond o'n i ddim yn gallu cyrraedd pockets fi achos o whisk, ond dylen ni wedi. Ond mae'n just, mae'n obsesiwn gyda pethau fel treigladau. Mae rhywbeth i'n neud e'n hun, mae rhywbeth i'n neud e'n hun, fel dysgwr, fi'n cael ei gweithio chi, fi wedi bod mor fel i alw Gymraeg, fi dal yn, mae pawb yn, y peth sy'n datrys hwnna, yw bod pobl eraill yn troi at y ti a gweud, na, mae Cymraeg ti'n greit, mae Cymraeg ti'n trigl, a fi cael pobl efo, pobl yn y stafell yma, fi'n mynd i enwi nhw, ond pobl sydd wedi gweud wrtho fi, dwi ddim yn siarad o rhugl, nes ges i sgwrs yma awr yn ôl. Sorry, fel, Richard, ti'n gweithio gyda Matt Hexter, dwi'n ddim gweud am ti. Matt Hexter sy'n gwneud hiraeth podcast, mae'n siarad Cymraeg yn rhugl, a nath ei weid wrtho fi, just nawr, fel, o'n i fel, Matt, o'n i ddim sylweddoli bod ti'n siarad Cymraeg, o'n i fel, ti'n siarad Cymraeg, o'n i ddim yn gwybod oedd yn siarad Cymraeg, gwybod os oedd yn wastad yn siarad fi'n Saesneg, o'n i fel, ma' hwnna'n anhygoel, fi ddim yn gwybod oedd ti'n siarad Cymraeg, o fi ddim yn rhugl. Fi newydd weld ti'n neud sgwrs am awr yn Gymraeg, ti'n rhugl, this is just ridiculous, Wel, wyt ti dal yn dysgwr? Ydw, wi wastad yn mynd i bod yn dysgwr, a just gyda llaw, does ddim problem gyda fi, fi'n gwybod bod rhai pobl yn struggle gyda term dysgwr, a pobl yn troi o gweud siaradwr newydd, ond fi ddim gyda problem gyda fe, achos fi'n gweld le fi hun, fi yn dal yn dysgu Cymraeg. Mae hwnna'n, nes i dysgu'r gair cyfrifiad ond mae pawb yn, dyna'r broblem. A ni gyda'r obsesiwn yma gyda fel
pobl iaith gyntaf, a hyd yn oed fel, t'mo, ni'n cael sgwrs fel pobl sydd ddim yn iaith gyntaf, y ddau o'n ni, t'mo, fel, ond mae'n obsesiwn gyda, fel, y syniad o bod na rhyw fath o Cymraeg perffaith i gael, a bod ni, t'mo, fel, os ni'n, mae yna rhyw pwynt lle ti'n stopo dysgu. Os ti yn dysgu, mae yna rhyw pwynt sy'n dod sy'n gweud, fi'n treigl nawr, that's it, like, I'm gone. Fel, na i symud ymlaen i'r iaith nesaf. Dwi ddim yn digwydd fel na. A dwi ddim yn digwydd fel na i neb, achos rhywbryd yn bywydau ni, mae rhaid i ni ddysgu yr iaith, a ni'n parhau'n dysgu trwy bywydau ni. Dyna beth sy'n digwydd. So, Dwi'n anghofio siarad Saesneg, a wedyn, bydde ti'n cael y pwynt wedyn, lle bydde ti'n pobl sydd wedi anghofio siarad Saesneg, ac yn gyd siarad ein Gymraeg. Ie, yn union. A dyna, wel, wedi sydd, dyna'r nod yn dweud. Fel, Creu cyfleoedd sy'n bwysig i fi. A wi jyst moyn cyfrodd un neu ddau bethau eraill cyn dod o'r sgwrs i ben, ond y cyfryngau cymdeithasol nawr, a shift enfawr yma nawr, bod yr iaith, dyn ni'n gallu mynd lawr tuag at llwyfan y maes nawr a cynnal sgyrsiau, math o bethau sydd wedi helpu ti a sy'n sefyll yn y cof, ond erbyn hyn, mae yna fforwm cymdeithasol enfawr ar-lein. Be mae hwnna'n olygu bobl sydd yn dysgu'r iaith, a phobl sydd wedyn, maen nhw'n cael eu gofodi sgwennu os maen nhw eisiau trafod a bod ar y cyfryngau cymdeithasol a defnyddio'r iaith yn y modd yna. Os ydy unrhyw dimladau, sylwadau yn bwytydd yn newidiadau ieithyddol yna, bod ni'n shifto i'r byd digidol fwy fwy? Mewn ffordd, fi'n gweld hwnna yn bositif iawn yn y byd Cymraeg. Mae yna problemau wrth gwrs, mae popeth yn angen cael ei cyfieithu a weithiau mae'n gallu bod yn tokenistig, bod y Cymraeg jyst yna trwy'r amser bod, anyway. Ond fi'n gweld yn bositif iawn, achos be o'n i'n gweud o blaen am fel treigladau ac ati Cymraeg ffurfiol, a y ffaith bod pobl ddim yn cael cyfleau anffurfiol i defnyddio'r iaith. Wel, os da ti ffôn yn pocket ti trwy'r amser a ti'n troi'r ffôn ymlaen, ti'n mynd ar Instagram, ti'n mynd ar TikTok, a ti'n gweld yr iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio'n anffurfiol. Does dim rhaid i ti bod yn y stafell yna i brofi hwnna. Fi'n gweld hwnna yn bositif iawn, yn wedi gyda dysgwyr. A eto, mae yna broblem yn denu dysgwyr i dod i nabod lle i ffindo'r Gymraeg anffurfiol, fel dod yn nhw at pethau fel Hansh neu pethau fel, gallai fod yn unrhyw beth, ond fel... Llais y maes. Llais y maes, sorry, hysbysebiad, llais y maes. Ond ie, ond ti'n gwybod beth meddwl, mae'n cyfle i bobl gweld trwy bod pobl yn siarad Cymraeg yn iawn, a dim just mewn sgwrs ffurfiol, a dim just mas o lyfr, achos bod fi'n credu obviously bod rhaid i ni creu strwythur yr iaith i bobl mewn dosbarthiadau, mae'n bwysig iawn bod pobl yn dysgu sut i weid pethau yn iawn a cyfarthrebu maen nhw eisiau gweud. Ond hefyd, mae yna wahaniaeth fawr rhwng hwnna fe ti'n cael mewn dosbarth a lle fi'n trio modelu yr iaith Gymraeg i bobl i nhw weld be bydde'n gywir a sut fi'n siarad gyda ti nawr a sut bydden ni siarad sy'n ar TikTok neu Instagram neu Twitter neu beth bynnag. A jyst dwi'n Twitter yn bodoli siarad o'r Mae hwnna'n rhan o datblygiad ac esblygiad iaith yn dweud, ac mae'n ddifyr iawn. Be sy'n nesaf i ti da, dy daith iaith di? Wel, ar hyn o bryd, fi newydd ddechrau fel tutor, so fi'n mynd i gario ymlaen gweithio fel tutor, fi'n gweithio fel tutor llawn amser yn Caerdydd. Ond hefyd, mae'r ffrantsi bach yma, ni newydd, ni bron di gorffen rhaglen sydd yn learner facing, sy'n mynd i fod yn Eisteddfod. So fi a Francesca, ddau ni wedi dysgu Cymraeg, a ni'n cyflwyno rhaglen am y celfyddydau yng Nghymru. Mae'n gyffroes iawn, mae loads o bobl really cool ond fe. A mae'r rhaglen yn dod mas rhywbryd, ni ddim yn gwybod pryd, ond probably cyn Nadolig. A ni'n bron di gorffen ni wedi bod yn ffilm o fe, ni wedi bod yn neud. So, a gobeithio gawn ni ail gyfres a byddwn ni'n gallu cario ymlaen yn neud e. So, mae hwnna di eto dod nôl i fel whatever list celeb fi yn. Fel, just... Bydde ti'n neud list ar ôl yr gyfres yma nawr, achos ni'n bi yn barod i fi. Ti'n mynd i dringo. Ond un o'r pethau, just un o'r pethau fel, o lot o bobl yn gweud am y rhaglen yna, a just y syniad o fel fi a Fran yn bod ar
ar y teledu yn y lle cyntaf yw bod yn refreshing i bobl, felly refreshing yn Gymraeg, dwi'n gwybod, ond fel bod yn dda i gael pobl newydd, pobl sydd wedi dysgu, pobl sydd ddim yn dod o teleiodd Gymraeg, sydd ddim yn dod o cefndir iaith Gymraeg, i fod ar y teledu yn cyflwyno rhywbeth sydd yn gyffroes, sydd yn newid sbon, sydd gobeithio yn dangos Cymru fel phwy ydyn ni. A eto, fel yn dod nôl i safon yr iaith fel petai, fel fi'n siarad ar y rhaglen na yr un ffordd fi'n siarad bob dydd, so fi ddim yn trio fel cywiro fi hun ar gyfer y cyfryngau. A mae hwnna'n beth positif hefyd, so i fi yn bersonol, so fel fi'n gweud, fi'n trio fel dewis y pethau sydd yn mynd i cael yr effaith yna fel o'n i sôn amdano. Fi ddim yn gwybod beth yw'r yr ateb really, yn union i sut mae fel cyrraedd pobl newydd gyda'r Gymraeg, ond fi'n gweld rai ffyrdd yn agor a fi'n trio cael gafel am nhw a ddyn nhw. So, fi ddim yn gallu gweud wrth ti beth sy'n mynd i ddigwydd yn y flwyddyn nesaf, achos ydy gofyn i fi hwn, nes i roi sgwrs yn syth ar ôl ennill Dysgwr y flwyddyn, oedd ni just kind of fel, fi ddim yn gwybod beth fi'n mynd i fod yn gwneud am y flwyddyn nesaf, a bydde hwnna'n digwydd flwyddyn nesaf, so sa'n gweud bod neb eisiau siarad gyda fi flwyddyn nesaf, ond fel sy'n ni'n rhoi yr un sgwrs i ti flwyddyn nesaf, byddwn ni'n gweud yr un peth, fi ddim yn gwybod beth sy'n dod nesaf. Ie, ni os ydy'n booking ar gyfer blwyddyn nesaf. Ond dyna beth sy'n gyffroes amdano fe, achos fi yn teimlo fel llyfr agored ar hyn o bryd, fel fi'n gallu mynd i unrhyw le gyda hwn, mae'n wych. A hefyd, dylen ni jyst dweud diolch i chi i gyd a pawb sydd wedi helpu fi ar hyd y ffordd, achos fel be fi eisiau pleidleisio, dyw ddim amdano fi yn bersonol, dyw hwn i gyd ddim amdano fi fel mai fi yw'r llais. Mae hwn wedi dod mae'r holl beth Dysgwr wedi dod o bobl eraill yn cefnogi fi, a fel fi wedi trio fel just pwysleisio mai pobl yw'r iaith Gymraeg. Ni gyd yn bobl, fel wedys i, ni gyd yn bobl. Ni sy'n cadw'r iaith yn mynd, ni sy'n byw yr iaith. So, dyw'r ffaith bod fi yma yn siarad ddim yn golygu dim byd, mae gyd am bobl eraill sydd wedi cefnogi fi i fod lle dwi nawr. A fi'n lwcus iawn bod pobl o gwmpas fi sy'n dal i wneud yma. So, diolch i chi gyd. Diolch. Diolch i ti. Wel, na i ddweud y diolch ola, sef diolch i ti am danser di fan hyn pnawn yma. Diolch i chi gyd am wrando. A na i ddim dweud Joe mae dy Gymraeg yn gret. Mae dy Gymraeg yn gret. Ond dwi'n mynd i ddweud nawr ti, dwi'n mynd i ddweud diolch am dy gyfraniad fi'n meddwl. A os ti'n gallu chwydoi mwy o fe, dyna dy Diolch. Ewch allan i fwynhau. Diolch yn fawr.